Nyob zoo na, hnub no kuv rov qab los tham txog peb lub lag luam dua na. Yog li lub caij nyoog yav tag dhau los peb kuj tham tham lawm thiab yom. Tab sis yav tag dhau los puag thaum ntawd mas koj tso ib tau peb xwb na. Tab sis nyob rau tam sim no ces koj tso ib tau plaub nkaus lawm na. Ces peb thiaj hais tias yog lub tuam txhab tso ib tau plaub no na. Ces tej zaum nej paub zoo lawm na, peb cov phooj ywg lawv twb muab tshaj tshaj tawm coob coob kawg nkaus li lawm. Ces tej zaum nej hnov thiab nej paub lawm na. Tab sis hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias peb tus xib fwb nyob sab Amelikas nws pab no na, nyob rau lub 6 hli xyoo 2022 no, nws yuav pab no na. Yog leej twg los ua tshiab ces hu rau kuv, kuv mam li hais nws kom nws pab nej na. Nws pab ib leeg 100 xwb no yom. Yog koj los ua tshiab ces nws pab koj 100 no na. Ces 100 ntawd kuj yog ntau kawg nkaus lawm thiab na. Nyob li lub caij nyoog yav tag dhau los peb cov phooj ywg peb pab pab no ces feem ntau peb pab 50 xwb na. Muaj ib co lawv kuj pab ntau thiab, tab sis mas cov coob ces lawv pab 50 xwb na. Ces yog nej leej twg ho xav ua no ces los ua rau lub 6 hli xyoo 2022 no mas peb tus xib fwb yuav pab ib leeg 100 rau nej no na. Yog nej cov los ua tshiab tshiab na, yog nej ho nyiaj, cov nej nyiaj tsis txaus ces nej los ua rau lub 6 hli no, nws pab nej me ntsis thiab na. Ces peb lub tuam txhab no ces tso ib tau plaub ib yam li peb cov phooj ywg peb niaj hnub tham xwb yom. Tab sis tej zaum nej yuav tsis ntseeg na. Peb hais li no xwb ces tej zaum nej yuav tsis ntseeg na. Yuav tsum yog nej los ua kiag mas nej thiaj li ntseeg na. Kuv kiag, nyob li kuv kiag los thaum kuv tsis tau ua ces lawv hais kuv yeej tsis ntseeg thiab na. Yuav tsum yog los ua kiag yus pom kiag ntawm yus qhov muag mas yus thiaj li ntseeg xwb yom. Ces yog nej tsis los ua rau lub 6 hli no es dhau lub 6 hli no lawm ces nws yuav tsis pab lawm no na. Tus xib fwb nyob sab Amelikas nws tsuas hais tias lub 6 hli no nws thiaj pab xwb no na. Yog dhau lub 6 hli no ces nws yuav tsis pab lawm. Ces nej los ua ces los ua maj maj rau lub 6 hli no es nws thiaj li pab nej na. Nws pab 100 dollar ntawd ces peb cov nyiaj Nyab Laj no twb yog 2 triệu 4 nkaus lawm na. Ces nws yeej pab ntau kawg nkaus lawm. Thiab yog nej los ua rau lub tuam txhab no lawm ces nej tsis tas mus yaum qhua li cov yav tag dhau los lawm na. Nej yeej tau nyiaj ib yam nkaus. Peb tej no peb tej phooj ywg lawv twb muab tham tham lawm na. Ces yog nej los hnov lub tuam txhab tso ib tau plaub no xwb ces nej yeej paub lawm yom. Ces yuav tsis tas piav ntau lawm na. Kuv lam muab piav dua ib lwm rau nej na. Nyob li peb lub tuam txhab tso ib tau plaub no ces lub tuam txhab no ces koj tso ib tau plaub ces nyob li koj tso 10 triệu ces koj tau 40 triệu, koj tso 100 triệu ces koj tau 400 triệu, koj tso 1 tim ces koj tau 4 tim nkaus no na. Tab sis lawv tsis muab kiag qhov 40 triệu thiab 400 triệu thiab qhov 4 tim ntawd rau koj tam sim ntawd na. Yuav yog ncua lub sij hawm ntev li peb lub xyoos mas koj thiaj li tau tag nrho qhov ntawd na. Mas tsis yog lawv muab kiag rau koj, tsis yog koj muab kiag rau lawv ces lawv yuav muab kiag los rau koj na. Ces koj muab rau lawv ces lawv mus ua lag luam ces lawv mam li them ib hnub ib hnub ib hnub tuaj rau koj xwb no na. Ces kuv twb los soj ntsuam thiab los ua lawm yeej zoo tiag tiag li na. Lub tuam txhab no lawv cov phooj ywg ua ntej lawv twb ua puag xyoo 2017 los txog rau niaj hnub tam sim no yeej tsis tuag li na. Puag thaum ntawd mas haj tseem tau tsawg na, tam sim no mas haj tau ntau zog lawm na. Ces nej ho tsis txhob ntshai thiab na. Vim li cas kuv ho tias kom nej tsis txhob ntshai thiab no na? Vim nej muaj ib co phooj ywg mas hais kom nej los ua mas nej hais tias tos seb peb ua yog peb tau ces nej mam li los ua no na. Tab sis nej muaj ib co nej los ua lawm nej pom tau tias zoo no ces nej ho tias cas muaj tej lub lag luam zoo luaj cas qhia nej lig luaj thiab no na. Ces hais rau nej tias nej cov uas pheej tos seb peb ua puas tau tso nej mam li los ua no ces hnub twg pom peb tau ces nej tsis txhob tias cas peb tsis qhia nej no na. Vim kuv muaj ib co phooj ywg lawv hais li ntawd rau kuv na. Ces yog nej leej twg tsis tau ua no ces kav tsij los ua peb ua na, kom thaum peb tau los nej tau thiab ces peb sawv daws tau ces yog ib qho zoo heev na. Tsis txhob tos tos lawm na, nej cov pheej tos saib peb ua puas tau na. Nej tos ib hnub ces nej qeeb ib hnub, nej tos ib hlis ces nej qeeb ib hlis lawm ntag na. Kuv ntseeg tau tias ntxov lig los nej yeej yuav los ua xwb li na. Yog koj tsis ua koj tus phooj ywg nyob ntawm koj tog tsev nws ua tau lawm koj puas ua mas? Koj yeej ua xwb na. Yog koj hnov kuv zaj video no lawm, yog koj tseem tsis tau ua ces kav tsij los kawm los ua na. Cov tsis paub mas xam tias tsis paub na, tab sis cov nej twb paub lawm nej pheej tos seb peb ua puas tau no ces lwm hnub nej los ces yuav lig me ntsis rau nej lawm na. Ua yam kuv hais ntawd yog koj qeeb ib hlis ces koj poob qab ib hlis lawm na. Ces yog nej leej twg ho xav los caum peb thiab los nrog peb ua no ces caw nej hu rau kuv tus xov tooj los yog Facebook ntawm no na. Kuv hais li no tej zaum nej yuav tsis nkag siab na. Yog koj xav paub ces hu tuaj kuv mam li nrog koj tham koj thiaj li yuav to taub thiab kuv mam li coj koj mus kawm koj thiaj li yuav nkag siab zoo na. Vim hais tias yuav muab piav ntau rau saum huab cua no los nws kuj ntshe nej los mloog nej yuav tsis nkag siab thiab na. Yog koj xav paub ces hu tuaj kuv mam li nrog koj tham thiab thiaj li yuav teb tau yam koj xav paub yom. Ces muaj lus ua tsaug ntau na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video.